moment est venu. Ne peux-tu me laisser en paix comme le fait maintenant ton père? Allons, Caius, tout cela est inutile. Je sais déjà que tu as choisi. Laisse-moi! Je vais te laisser, en effet, car je crois que je t'ai compris. Ni pour toi, ni pour moi, qui te ressemble tant, il n'y a plus d'issue. Je vais partir très loin chercher les raisons de tout cela. Adieu, cher Caius, quand tout sera fini, n'oublie pas que je t'ai aimé. Qu'a-t-il dit? Cela dépasse ton entendement. À quoi penses-tu? À celui-ci, et puis à toi aussi, et c'est la même chose. Qu'y a-t-il? Scipion est parti. J'en ai fini avec l'amitié. Mais toi, je me demande pourquoi tu es encore là. Parce que je te plais. Non, non. Si je te faisais tuer, je crois que je comprendrais. Ce serait une solution. Fais-le donc. Mais ne peux-tu au moins pour une minute te laisser aller à vivre librement? Cela fait déjà quelques années que je m'exerce à vivre librement. Ce n'est pas ainsi que je l'entends. Comprends-moi bien. Cela peut être si bon de vivre et d'aimer dans la pureté de son cœur. Chacun gagne sa pureté comme il peut. Moi, c'est un poursuivant l'essentiel. Tout cela n'empêche pas d'ailleurs que je pourrais te faire tuer. Ce serait le couronnement de ma carrière. C'est drôle. Quand je ne tue pas, je me sens seul. Les vivants ne suffisent pas à peupler l'univers et à chasser l'ennui. Quand vous êtes tous là, vous me faites sentir un vide, sans mesure, où je ne peux regarder. Je ne suis bien que parmi mes morts. Eux sont vrais. Ils sont comme moi. Ils m'attendent et me pressent. J'ai de longs dialogues avec tel ou tel qui crie vers moi pour être gracié et à qui je fis couper la langue. Viens, étends-toi près de moi. Mets ta tête sur mes genoux. Tu es bien, tout se tait. Tout se tait, tu exagères. N'entends-tu pas ces cliquetis de fer? Ne perçois-tu pas ces 1000 petites rumeurs qui révèlent la haine aux aguets? Personne n'oserait. Si. La bêtise. Elle ne tue pas, elle rend sage. Elle est meurtrière, Caisonia. Elle est meurtrière lorsqu'elle se juge offensée. Hein, ce ne sont pas ceux dont j'ai tué les fils ou le père qui m'assassineront. Ceux-là ont compris. Et ils sont avec moi. Ils ont le même goût dans la bouche. Mais les autres, ceux que j'ai moqués et ridiculisés, je suis sans défense contre leur vanité. Nous te défendrons. Nous sommes encore nombreux à t'aimer. Vous êtes de moins en moins nombreux, j'ai fait ce qu'il fallait pour cela, et puis
Soyons justes. Je n'ai pas seulement la bêtise contre moi. J'ai aussi la loyauté et le courage de ceux qui veulent être heureux. Non, ils ne te tueront pas. Ou alors quelque chose venu du ciel les consumerait avant qu'ils t'aient touché. Du ciel. Il n'y a pas de ciel, pauvre femme. Mais pourquoi tant d'amour tout d'un coup? Ce n'est pas dans nos conventions. Ce n'est donc pas assez de te voir tuer les autres, qu'il faille encore savoir que tu seras tué. Ce n'est pas assez de te recevoir cruel et déchiré, de sentir ton odeur de meurtre quand tu te places sur mon ventre. Tous les jours, je vois mourir un peu plus en toi ce qui a figure d'homme. Je suis vieille et près d'être laide, je le sais. Mais le souci que j'ai de toi m'a fait maintenant une telle âme qu'il n'importe plus que tu ne m'aimes pas. Je voudrais seulement te voir guérir, toi qui es encore un enfant. Toute une vie devant toi, et que demandes-tu donc qu'il soit plus grand que toute une vie? Voici déjà bien longtemps que tu es là. Mais tu vas me garder, n'est-ce pas? Je ne sais pas. Je sais seulement pourquoi tu es là. Pour toutes ces nuits où le plaisir était aigu et sans joie. Et pour tout ce que tu connais de moi. J'ai 29 ans. C'est peu. Mais à cette heure où ma vie m'apparaît cependant si longue, si chargée de dépouilles, si accomplie, enfin tu restes le dernier témoin et je ne peux me défendre d'une sorte de tendresse honteuse pour la vieille femme que tu vas être. Dis-moi que tu veux me garder. Je ne sais pas. J'ai conscience seulement, et c'est le plus terrible, que cette tendresse honteuse est le seul sentiment pur que ma vie m'ait jusqu'ici donné. Ne vaudrait-il pas mieux que le dernier témoin disparaisse? Je suis heureuse de ce que tu m'as dit. Mais pourquoi ne puis-je pas partager ce bonheur avec toi? Qui te dit que je ne suis pas heureux? Le bonheur est généreux. Il ne vit pas de destruction. Alors c'est qu'il est de sortes de bonheur. Et j'ai choisi celui des meurtriers. Car je suis heureux. Il y a eu un temps où je croyais avoir atteint l'extrémité de la douleur. Eh bien, non, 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 non. On peut encore aller plus loin. Au bout de cette contrée, c'est un bonheur stérile et magnifique. Regarde-moi, regarde-moi. Je ris, Caïsonia, quand je pense que pendant des années, Rome tout entière a évité de prononcer le nom de Drusilla. Car Rome s'est trompé pendant des années. L'amour ne m'est pas suffisant. C'est cela que j'ai compris, alors. Et c'est cela que je comprends aujourd'hui encore en te regardant. Aimer un être, c'est accepter de vieillir avec lui. Je ne suis pas capable de cet amour. Drusilla vieille, c'était bien pire que Drusilla morte. On croit qu'un homme souffre parce que l'être qu'il aime meurt un jour, mais sa vraie souffrance est moins futile. C'est de s'apercevoir que le chagrin non plus ne dure pas. Même la douleur est privée de sens. Tu vois, je n'avais pas d'excuses, pas même l'ombre d'un amour, ni l'amertume de la mélancolie. Je suis sans alibi. Mais aujourd'hui, me voilà encore plus libre qu'il y a des années. Et libéré que je suis du souvenir et de l'illusion. je sais que rien ne dure. Savoir cela, nous sommes 2 ou 3 dans l'histoire en avoir fait vraiment l'expérience, accompli ce bonheur dément. Caïsonia, tu as suivi jusqu'au bout une bien curieuse tragédie. Il est temps que pour toi le rideau se baisse. Est-ce donc du bonheur
cette liberté épouvantable. Sois-en sûr, Caesonia. Sans elle, j'eusse été un homme satisfait. Grâce à elle, j'ai conquis la divine clairvoyance du solitaire. Je vis, je tue, j'exerce le pouvoir délirant du destructeur, auprès de quoi celui du créateur paraît une singerie. C'est cela, être heureux. C'est cela, le bonheur. Cette insupportable délivrance. Cet universel mépris. Le sang. La haine autour de moi. Cet isolement non pareil de l'homme qui tient toute sa vie sous son regard. La joie démesurée de l'assassin impuni. Cette logique implacable qui broie des vies humaines. Et qui te broie, Caesonia, pour parfaire enfin la solitude éternelle que je désire. Caius. Non, pas de tendresse. Il faut en finir, car le temps presse, le temps presse. Chère Caesonia, toi aussi, tu étais coupable. Mais tuer n'est pas la solution. Caligula, toi aussi tu es coupable. Alors, n'est-ce pas, un peu plus, un peu moins? Mais qui oserait me condamner dans ce monde sans juge, où personne n'est innocent? Tu le vois bien? Hélicon n'est pas venu. Je n'aurai pas la lune. Mais qu'il est amer d'avoir raison et de devoir aller jusqu'à la consommation, car j'ai peur de la consommation. Des bruits d'armes. C'est l'innocence qui prépare son triomphe. Que ne suis-je à leur place? J'ai peur. Quel dégoût, après avoir méprisé les autres, de se sentir la même lâcheté dans l'âme. Mais cela ne fait rien. La peur non plus ne dure pas. Je vais retrouver ce grand vide où le cœur s'apaise. Tout a l'air si compliqué. Tout est si simple pourtant. Si j'avais eu la lune, si l'amour suffisait, tout serait changé. Mais où a étanché cette soif? Quel cœur, quel Dieu aurait pour moi la profondeur d'un lac? Rien dans ce monde ni dans l'autre qui soit à ma mesure. Je sais pourtant, et tu le sais aussi, qu'il suffirait que l'impossible soit. L'impossible, l'impossible. Je l'ai cherché aux limites du monde, aux confins de moi-même. J'ai tendu mes mains. Je tends mes mains. Et c'est toi que je rencontre, toujours toi en face de moi. Et je suis pour toi plein de haine. Je n'ai pas pris la voie qu'il fallait, je n'aboutis à rien, ma liberté n'est pas la bonne. Hélicon, Rien. Encore. Cette nuit est lourde. Hélicon ne viendra pas. Nous serons coupables à jamais. Cette nuit est lourde, comme la douleur humaine. Garde-toi, Caius! Garde-toi! À l'histoire, Caligula! À l'histoire!